Arkadaşlar merhaba. Bugün size almış olduğum örgü makinesinden bahsedeceğim. Ben bu konuda çok fazla araştırma yaptım ve 48 dişli olanını tercih ettim. Markası Centro makinemin. Aldığınızda şöyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Şu şekilde gösteriyorum. Zaten üzerinde açıklamaları da mevcut. Şimdi kutuyu açınca örgü makinemiz bu şekilde geliyor. Bunun ayaklarını demonte etmemiz için şöyle göstereyim altında. Şuradan şöyle küçük bir vida ile demonte ediyoruz ve plastiklerini takıyoruz. Bunlar da geliyor. Yapımı gayet çok kolay. İçinden aynı zamanda 2 tane böyle örgü iğnesi ve bir tane de böyle plastik tığ ve küçük makaralar, yumaklar geliyor. Şimdi bana çok fazla soru geldi. Bu soruları biraz cevaplamak için bu videoyu çekmek istedim. Örgü makinesiyle her şey örülüyor mu? Evet, örülüyor. Sadece yuvarlak mı örülüyor diye çok soruyorsunuz mesela. Sadece yuvarlak değil arkadaşlar. Düz panel şeklinde de örülüyor. Şimdi ben bu makinenin üzerinde size bunları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar böyle de tekrardan göstermek istiyorum. Bu başlangıç dişini beyaz yapmışlar. Masaya ayakları yapıştığı için biraz zor kaldırdım. Burası ip tansiyon ayarının belirlediğimiz yer. Burası da bu tur ve panel anlamına geliyor. Tur dediğimiz yuvarlak örüyor. Bunu böyle yukarı çıkarttığımızda panel yani yuvarlak olmayan zemin örüyor. Çevirme kolumuz var. Ve burada da her bu beyaz dişi atladığı zaman burası sayı artıyor. Hemen bir tane göstereyim boşken. Çeviriyorum. Beyaz dişe geldi. Ve gördüğünüz gibi 1 oldu. Burası kaç sıra ördüğünüzde size kolaylık sağlamak için yanındaki tuştan da basınca direkt sıfırlamış oluyoruz. Şimdi hemen ip takmayı gösteriyorum. Şöyle bir denemelik şöyle bir ip aldım ben şimdilik. Buradan böyle başlayarak hem çeviriyoruz hem aynı zamanda bir ön bir arkasından bir önünden olacak şekilde böyle sarıyoruz. Tekrar başlangıca gelince şu şekilde buradan geçiriyoruz. Buradaki ip ayarımıza göre ben mesela şu an gevşeye koyayım. İlla bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Elinizle şöyle tutup yaparsanız en güzel sonucu alırsınız. Ama yine böyle bir şey yapmışlar madem kullanalım. Şöyle koyuyoruz ve bir sıra tamamlandığında da tekrar gördünüz. Çevirmeye başlıyoruz ve örgümüz bu şekilde tamamlanıyor. Birkaç sıra öreyim size göstermek için. Şimdi öylesine bir çalışma yaptığımız için ben 12 sıra yapıp durdum. Size tamamen göstermek için yapıyorum. Bunu şöyle ipimi örme işlemi bittikten sonra ortaya alıyorum. Ve örmeden bir sıra dönüp dişlilerini rahatlatıyorum. Buraya geldikten sonra arkadaşlar farkındaysanız ilmekler kendilerini atmaya başlıyor. Burada işte devreye verdikleri iğneler geliyor. O iğneyi bu ipe geçirip buradan tek tek iğneyle ilmekleri toplayabilirsiniz. Ya da başka bir iple
toplayıp normal kendiniz tığla ya da şişle uyguladığınız bitirme işlemlerini uygulayarak yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey bir sıra böyle boşta çevirmek ki ilmekleri çıkartmak kolay olsun. Tabi eğer ben dişlerden böyle tek tek almak istemiyorum, ben kendime güveniyorum, ilmek kaçırmadan toplarım derseniz de bir sıra daha çevirdiğinizde bütün ilmeklerin dışarı çıktığını göreceksiniz. Hemen onu da gösteriyorum. Bakın yavaş yavaş kendini atıyor farkındaysanız. Gördüğünüz gibi attı. Buradan normal örgülerinizde nasıl uyguluyorsanız bu ilmekleri buradan toplayıp öyle de yapabilirsiniz. Örgümün şekli de bu şekilde oluyor. Gayet güzel bir örgü bence. Hemen önden arkadan az önce başlangıçta yaptığım gibi aynı şekilde örgü işlemine başlıyorum. Şimdi buraya gelince şu beyazlıdan, beyaz başlangıç noktasından 2 tane kayınca bu kol kilitleniyor arkadaşlar. Daha fazla gitmiyor. Buradan hemen takıyorum yoluma ipimi ve bu sefer geri çevirmeye başlıyorum. Geri çeviriyorum. Aynı şekilde bakın burada da kilitlendi. Buradan şimdi 2 ilmeği kendi otomatikman atacak. Burada da mantık şu. Hemen tekrar birkaç kez döneyim, göstereceğim mantığını. Yani illa bu kadar uzun yapmak zorunda değilsiniz. Kısa da yapabilirsiniz. Bakın gidiyorum ve geri geliyorum. Bakın buradan bu ip sallandı farkındaysanız. Ben şimdi göstermek için yaptığım için çok önemsemeden yaptım. Burada hangi dişteyse bu dişin yanındaki bu uzun çivisinden altından geçmesi gerekiyor. Yani böyle geldim. Bunun altından geçtiği anda şimdi bu ikisi mecbur boş kalıyor. Geri dönebilirim. Aynı şekilde burada da bunlar artık fazlalık oldu. Burayı düğümleyeceğiz dikerken ya da bir şekilde çaresine bakacağız. Son bakın bu dişi buradan geliyorum. Bir tane atlatıyorum. Ve ipimi birazcık böyle sıkarak geri geldiğimde düzgün bir örgü oluyor. Hemen bunu küçük bir parçada size göstereyim. Şimdi küçük bir parçada gösteriyorum. Şöyle ilk ikisini unutuyoruz en başta. Yani bunları atıyor ilmek doğal olarak. Yani ben kaç ilmek yaptığımı üçüncüden sayarak başlıyorum. 1, 2 atladı 3. Bu 1 oluyor aslında. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeklik bir şey yapmak istiyorum. Burada da yine bu sefer şöyle altından geçiriyorum bu ilmeğin. Şöyle geliyorum. Ve ipinizi elinizle tutmanın faydası olduğunu az önce de söylemiştim. Şimdi buradan, bu arada burada illa panel ayarında olmanıza gerek yok. Yuvarlak örgüdeyken de devam edebiliyorsunuz. Geriye dönüyorum. Şöyle yavaşça göstereyim. Bakın bu ikisini atlayacağı için şöyle ikisine kadar geldiğimde burada diş kaldı. Eğer yok atlamasın devam etsin benim örgüm diyorsanız bu dişin altına kadar getirmeniz gerekiyor. Yani şöyle geldim. Geldim. Hop atladı burası. Ve şimdi geri dönüyorum. Şöyle ilk ilmeğimi sıkıştırıyorum güzelce. Bu şekilde dönüyorum. Son ilmeğimin bu dişinin altına geçene kadar çeviriyorum. Ve geliyorum. Düz örgü örmek biraz daha zor gibi gözükse de bu tekniği bildikten sonra çok kolay ilerliyor örgüleriniz. Bunun tek dezavantajı burada sıra gördüğünüz gibi tam çark çevirmediği için
sırayı artık siz kendiniz örgünüz oluştukça çıkacak meydana ve bu şekilde istediğiniz gibi örgülerinizi tamamlayabilirsiniz. Ben önümüzdeki günlerde yaptığım projeleri detaylı olarak anlatacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Eğer benim örgü makinem yok, örgü makinesini nereden alabiliriz diyorsanız ben Amazon Türkiye'den aldım. Bunun linkini de aşağı bırakıyorum. Görüyorsunuz ördükçe modelim de bu arada büyümeye başladı. Yine bitirme işlemini az önce yuvarlakta yaptığımız gibi tamamen nasıl bitireceğiniz size kalmış durumda. Örgü projelerimi anlatırken onun da yine detaylarını sizinle paylaşmış olacağım. Şimdilik bunu da bir çıkartalım. Şöyle çıkarttık. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir örgü elde ettik. Yani tabii ki kazaklar. Evet arkadaşlar, örgü makinem bu şekilde. Sizlere yakın zamanda bu örgü makinesiyle neler yaptım tek tek yapım aşamalarını da paylaşıp videolayacağım. Dikiş videoları da yine aynı şekilde devam ediyor. Ama kışın böyle sanki tam bir insanın bir örgü modu geliyor. Yani ben öyle hissediyorum. Tabii dikişten de asla kopamıyoruz. O da apayrı bir konu. Sizler de eğer bununla neler öreceğim merak ediyorsanız kanalıma abone olup her hafta beni takip etmeyi unutmayın. Başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.